guys, tuh tinggali ada duitnya lagi. Ya Allah, tuh. Wih, 100.000. Wow, ada 24 pieces yang ada hadiahnya lumayan. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di YouTube channel aku Nia. Oke guys, di video kali ini aku mau unboxing snack berhadiah uang keberuntungan. Sebelum lanjut nonton video ini, boleh atuh minta like-nya dulu. Udah, subscribe dan share ke semua media sosial yang kalian punya dan aktifkan bel notifikasinya agar kalian jadi nomor hiji. Follow juga Instagram aku di sini, di data di follow-nya guys. Oke? Thank you. Ini guys, aku mau unbox. Ini snack greenies cereal gitu. Ini rasa strawberry. Dia tuh ada 3 gitu. Strawberry, vanilla, coklat. 3 pilihan rasa. Aku pilih ini teh yang strawberry. Katanya si emak-emaknya ini tuh ada hadiahnya, tapi jika beruntung guys. Nah, kita buka dulu. Ini tuh kalau harganya tuh 1000-an guys. Isinya tuh ada 48 sedusnya teh. Jadi kalau kalian misalnya mau beli, ini ada di toko, di warung, Shopee juga ada. Kita buka aja atuh. Tuh ya, kita buka ya tuh, disegel kene. Masih disegel ya, ini set dibuka atuh guys. Apakah ini ada hadiahnya? Kita buka guys. Taram, tuh ini isinya tuh 1 2 3 4. Ada 4 pieces tuh, ada 4 lusin. Jadi kita buka aja satu-satu ya guys. Ini rasa strawberry ya. Semoga kita beruntung. Bismillahirrahmanirrahim, banyak duitnya. Aduh, bahaya. Nih kita masukin ke sini. Nah, ini kan satu. Nih bismillahirrahmanirrahim. Apakah ini auto langsung kaya gitunya? Kita buka. Ada hadiahnya enggak guys? Ini isinya, oh ini susunya, terus ini serealnya, ini sendoknya yang 1 jong. Kita cobain dulu ya. Ini kayak apa sih rasanya? Rasanya enak atau enggak gitu guys? Tuh kita buka. Oh ini warnanya tuh warna strawberry, warna pink ya. Oh ini susunya guys tuh. Oh tapi putih strawberry juga guys. Campurin air ya. Kita cobain rasanya kayak gimana tuh. Enak guys, asli. Oke, kita buka lagi. Apakah yang ini ada hadiahnya? Ini widih, ayaan guys tuh. Tinggali. Ada duitnya dong. Turun tuh. Ada uangnya, ini kayaknya yang 1.000 rupiah. Uangnya aku simpan di ini. Lumayan guys, 1.000 pertama. Ini yang ketiga ya. Kosong guys, yang ini kosong. Sabar ya Allah, sampai loba duitna guys. Ada lagi cuy, tuh jadi 2 guys tuh, ditutup ya, ini mah gak tau berapa tuh, udah jadi ada 2. Ya Allah, ada duitnya guys. Penasaran ini ditutup hadiahnya berapa gitunya. Widih, mantap guys, goceng tuh 5.000 guys, 5.000, terus ini 1.000, tuh udah 6.000 guys, lumayan. Kita buka lagi. Wih, duit guys, duit. Banjir uang. Ih, ada lagi, coba tuh tinggali guys. Ada lagi guys. Ini yang berapa? Ini kayaknya 2.000 guys. Wih, 2.000 yang ini mah guys. Tuh 2.000. Tataram, tuh 5.000, 2.000, 1.000. Lumayan, kita buka lagi. Semangat guys, ada duitnya, ada hadiahnya lumayan. Dan aku lihat sih ada yang pernah menang HP, channel tulisan HP. Ini kosong ya tuh. Kosong. Coba ini ada. Ada duitnya juga tuh, guys. Tah duit 1.000 tuh. Kita nggak usah langsung dibuka ya, nanti kita totalin. Kita buka lagi, apakah ada duitnya lagi? Kosong guys, yang ini kosong. Aduh, deg-degan guys. Ya Allah, sudah duit 100.000 3 batyur. 50.000 gitu nih, yang merah, yang birunya mana tuh? Ya ada lagi, ya Allah. Tuh ada duitnya lagi, ditutup. Ih mah berem. Ente ting ah. Tuh guys.
Kita buka lagi, lumayan. Ini satu kotak udah ada. Hadiahnya 1, 2, 3, 4, 5. Oh 5 guys, ada 5 guys. Ada lagi cuy. Seret. Mantul jiwa guys. Oke, kita buka. Set. Berburu duit guys, berburu duit. Kosong ya. Widih, ada guys, tuh tinggal ada duitnya lagi. Ya Allah, tuh. Wih, 100.000. 100.000 nggak sih ini? Penasaran, kita buka dulu. Wih, 2.000 guys. Alhamdulillah, tuh lumayan. Buka lagi. Wih, ada lagi auto kaya guys. Tuh ada duitnya lagi. Ya Allah, ini mah biru dong. Tinggal nih kita buka ya. Duit berapa ini guys? Ichigana 20.000 guys. Kita buka. Tuh taram warna biru. Iya mah hejo ketang 20.000 mah guys. Tuh 20.000. Kita buka lagi. Apakah ini berapa? Inikah ada duitnya semua? Yang kedua. Ini kosong guys. Ih tuh tinggal duit tungkul guys. Ih, bukan guys, ternyata ini sendoknya guys. Buka lagi. Wih, ada lagi guys. Ya Allah, ada lagi. Wih, 20.000 deh guys. Kita simpan aja, nanti kita tambahin gitunya guys. Tuh, kita buka lagi. Tuh. Ih, ada guys. Tuh tinggal lihat tuh guys, lumayan. Wah. Waduh, mantap guys. Oh, ada stikernya juga guys. Tuh, ada stikeran juga dan duit juga. Lumayan mantul. Buka lagi. Ya Allah, duit tunggu tuh guys. Tuh duit doang. Ya Allah. Buka lagi, buka lagi. Ih, ada guys tadi ada duitnya. Nanti kita jumlahin duitnya ada berapa ya. Kosong guys. Lanjut guys. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga ini adaan. Kosong, ini kosong. Kita coba lagi, masih banyak. Tenang, masih ada 24 lagi sama ini 26. Widih, ada lagi cuy. Mantap guys tuh. Ya Allah. Ya Allah ya Robi, ada duitnya. Lagi guys, kita buka lagi, nggak sabar. Ya Allah, ya Allah. Ditunggu guys, ditunggu. Ih, ada lagi cuy. Tinggali mantap. Aduh ya Allah, tinggali. Ih, duit naonnya biru-biru, hijau-hijau. Lanjut, sudah habis ya yang tadi. Kita buka lagi yang selanjutnya tuh. Mantap. Kita buka lagi guys. Bismillah, ini box yang ketiga ya. Nggak ada, kosong. Ini kosong ya, tuh kosong. Kita buka lagi. Tuh. Ini ada. Wih, ada guys. Ya Allah, Masya Allah. Alhamdulillah guys. Auto balik modal. Tuh tarang. Warna merah-merah. Atau warna naon itunya guys. 2.000 cuman. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, ada lagi guys. Tuh tinggal udah banyak banget duitnya guys. Twing. Tuh. Lumayan guys. Tuh duit semua. Guys, kita buka lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, ada lagi guys. Tuh, tinggal guys. Wih, goceng guys, kelihatan 5.000. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Set. Kosong guys. Bismillahirrahmanirrahim. Yuhu. Wih, ada guys, lumayan guys. Yuhu, duit lagi. Wih, auto balik modal guys, 48.000 teh guys. Kosong guys, kosong. Yuhu. Kosong juga guys, kosong tuh kosong. Masih banyak, tenang. Sugan ini yang 100.000 atau yang 100.000 guys. Kosong guys.
Please 100.000 please. Kan aku beli strawberry biar dapet yang merah-merah. Wih, ada lagi guys, mantul. Ada duitnya lagi guys. Wih, sudah banyak guys. Tuh tinggal lagi. Bismillahirrahmanirrahim. 100.000. Wih, ada lagi guys. Mantap. Tuh tinggal mantap. Yuhu, ya Allah, alhamdulillah balik modal. Bismillahirrahmanirrahim. Kosong guys, yang ini mah kosong. Lanjut guys, kita buka lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wih. Ya Allah, semoga ini ada duitnya. Wih, ada guys, alhamdulillah. Tinggal lihat tuh ada duitnya lagi, lumayan. Itu masih disegel. Lanjut, Bismillahirrahmanirrahim. Tuh kalian dulu yang lihat guys. Ada enggak ada kosong, ini mah kosong. Lanjut. Kosong. Bismillahirrahmanirrahim. Ada lagi guys. Yuhu, mantap tuh. Ih, kayaknya ini 20.000 nya guysnya, warna hijau. Lanjut, Bismillahirrahmanirrahim. Ada lagi cuy, tuh tinggali guys, mantap. Tuh guys, ini berapa ya? Alhamdulillah, balik modal. Bismillahirrahmanirrahim. Harus bismillah dulu biar menang. Ya ada lagi dong guys, tuh tinggal lihat tuh duit. Wih, merah guys. Tuh kayaknya 10.000 ini guys. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga yang terakhir ini banyak hadiahnya ya guys. Lumayan guys. Ada lagi dong, ya Allah, banjir duit guys. Auto borong tuh tinggal ada lagi, udah segini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, rezeki Kania. Wih, ada lagi bener guys. Ya Allah, mantap tuh guys. Wih, banyak banget. Ya Allah tuh. Ini 4 terakhir guys. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga semuanya ada hadiahnya ya. Kosong ini mah guys. Bismillahirrahmanirrahim. Buka lagi guys. Kosong guys. Aduh, ini terakhir teh kosong guys. Gimana dong? Ya Allah, semoga ada. Kosong lagi guys. Aduh. Bismillah ya Allah, ini yang terakhir. Ya, yang terakhir juga kosong. Oke, kita total ya ada berapa? Ini 1, 2, 3, 4. Ini yang belum dibuka ya, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Wow, ada 24 pieces yang ada hadiahnya. Lumayan, kita bongkarin berapa totalnya guys. Lumayan atuh guys. Oke, kita buka-bukain ya. Iya guys, ada berapa atuh? Ini yang udah dibuka tuh udah dapet 20, 25, 27, 29.000. Kita buka satu-satu ya. Ini hadiahnya berapa? Ini hadiahnya yang ini udah dibuka, yang ini belum. Jadi kita buka yang belum. Mudi penasaran adakah uang 100.000 atau 50.000 ya? Oke guys, kita buka-bukain hadiah-hadiahnya. Duh, ini sabarahannya guys. Ini berapa? Widih, 1.000 guys. Ini 1.000 tuh ya, lumayan. Alhamdulillah. Terus kita bukain yang merah-merah tuh guys. Kayaknya 10.000 sih. 1.000 lumayan. Ini mah udah balik modal guys. Wih, buka lagi yang ini berapa ya, yang ini guys. Wala, 1.000 lagi. Lumayan, alhamdulillah. Kita buka yang ini. Wih, 5.000. Lumayan.
hitam 2000 guys, lumayan 2000 tuh, 2000. Kita buka lagi. Nah ini kayaknya 20.000 guys, mudah-mudahan 20.000 guys. Warhejo, oh 1000 ternyata guys, lumayan. Buka lagi, bismillahirrahmanirrahim. Widih, duit lagi guys, 5.000. Buka lagi guys, bismillahirrahmanirrahim. Widih, 1000. Berapa ya? Berapa? Tebak berapa, komen di bawah. Ini berapa? 2.000 guys, 2.000. Rohim. Ini berapa nih? Berapa? Aduh, bisa kesobek guys. Gimana sih bukanya? Bismillahirrahmanirrahim. Wih, goceng guys, lumayan 5.000 kan. Alhamdulillah guys, alhamdulillah ya, sesuatu yang ada di hatimu. Widih, otok kaya guys, 5.000 lagi guys. Ini real, no kaleng-kaleng. Kita buka lagi yang ini guys. Ini 1.000 guys. Kita buka lagi. Ini sih kelihatannya 1.000. Susah guys bukannya guys. Ini plastikan deh guys. Widih, 1.000 guys, tuh udah banyak duitnya guys. Jika duit celengan. Wih, 5.000 ya guys. Atau 1.000 ya ini. Walah, 1.000 guys, lumayan tuh guys, 1.000 kembali modal 1.000 lagi. Jadi tadi makannya gratis gitunya guys, hadiah hungkul. Ya atau hoki guys, aku hoki banget. Ini mah lumayan balik modal guys, tuh taram. Wow. Kita buka lagi ini guys, berapa ya guys? Ya Allah, semoga 50.000 guys. Bismillahirrohmanirrohim. Widih, 2.000 guys, tuh 2.000. Oke, kita buka lagi guys. 3 lagi nih, 3 lagi. Bismillahirrohmanirrohim. Wih, 5.000 guys. Widih, 1.000 guys, tuh tinggal alhamdulillah. Dan terakhir tuh, iya ketinggalan sih kelihatan. Ini kayak 20.000, mudah-mudahan bener guys. Ini sih auto balik modal guys, tuh. Tuh kelihatan kan? Hijau. Widih, beneran 20.000 guys. Wih, banyak, auto kaya guys, auto kaya. Widih. Kita hitung ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Duit hungkul, duit. Ya ampun, alhamdulillah. Jadi ini ya menang 40, 50, 60, 70, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 80, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pas 100.000 di satu box ini. Satu box isi 48, aku menang pas 100.000. Oke guys, segitu dulu video dari aku. Jangan lupa untuk like this video, komen, dan subscribe, dan share ke semua media sosial yang kalian punya. See you on the next video. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.